kuda hitam. Semua orang tahu nama ini. Satu nama yang melambangkan pengembaraan, cabaran, dan semangat yang tidak gentar. Sejak awal lagi, kisah ini telah menyentuh hati ramai orang. Kuda hitam membawa kita ke dalam dunianya. Kita melihat dunia melalui mata kuda hitam. Kita belajar tentang kekuatan kebaikan akibat daripada kekejaman dan kuasa harapan yang kekal. Ini adalah kisah untuk semua orang yang ingin melihat dunia dengan lebih cerah. Perjalanan Black Beauty membawa kita merentasi desa Inggris. Kita lihat bukit bukau, perkampungan yang meriah, dan ladang-ladang yang damai. Pengembaraan Black Beauty memikat hati pembaca dari semua peringkat umur. Kisahnya melangkaui batas waktu dan tempat, menyentuh hati setiap insan. Kita rasai keperitan dan penderitaannya, dan kita gembira dengan setiap kebaikan yang diberikan kepadanya. Melalui mata Black Beauty, kita melihat dunia dengan cara yang berbeza. Ia mengingatkan kita bahawa semua haiwan layak mendapat kebaikan dan rasa hormat. Kisah Black Beauty adalah peringatan yang kuat bahawa satu suara boleh mengubah segalanya. Dengan berkongsi kisahnya, kita terus berjuang untuk dunia yang lebih baik dan lebih belas kasihan. Marilah kita ingat untuk bersimpati, berempati, dan menemui semula kuasa belas kasihan. Kisah Black Beauty bermula di dunia yang cerah dan hijau. Bayangkan padang rumput yang luas dan hijau, disinari cahaya matahari pagi yang nyaman. Di sinilah dengan langkah yang masih ragu, Wira kita mengambil langkah pertamanya. Black Beauty dilahirkan bebas, tanpa rasa risau dan tanggung jawab. Dia bermain di padang rumput bersama ibunya Duchess yang sentiasa berada di sisinya. Dia bermain dengan anak-anak kuda lain, mata mereka bersinar dengan kegembiraan. Life Ravenset Doings Besond. Bagi kuda hitam yang berbulu gelap dan berkilat dengan mata yang lembut, Black Beauty bukan sekadar anak kuda. Dia adalah guru, pelindung, dan sahabat setia. Dari ibunya, dia belajar arti kesabaran, kekuatan dalam kelembutan sentuhan, dan ketenangan yang hadir di setiap momen yang dikongsi bersama. Dia diajar untuk membezakan tumbuhan beracun dari yang selamat, dan ringkikan lembut ibunya sentiasa menjadi panduannya. Mereka berbaring bersama, erat bersentuhan, seolah ibunya sedang sik disayang. Kelisoin dan menutupi Black Beauty tumbuh kuat dan berani. Ada sintai, dunia punya harapan. Masa tidak menunggu sesiapa, sama seperti musim yang sentiasa berubah. Ketika musim panas hampir berakhir, daun-daun mula berubah warna dari hijau ke kuning keemasan. Kuda muda itu dapat merasakan perubahan itu. Angin musim luruh yang segar menggantikan kehangatan matahari menandakan permulaan fasa baharu. Dia melihat kuda-kuda lain yang sudah cukup besar dibawa pergi, sementara ibu mereka memandang dengan kesedihan. Kuda muda itu mula merasa risau. Daits forma, hari ini niren vusk gendai dedre bench somkring to embaru menus wendiza. Duna di wenfakendot. Hari-hari bahagia di padang rumput telah berakhir. Pada suatu pagi musim luruh yang dingin, Furio diambil dari ibunya. Alih-alih kehangatan ibunya, dia hanya merasakan besi yang dingin dan beratnya kekang. Dia dibawa pergi dari padang rumput yang dikenalnya dan sekarang dikelilingi oleh dinding-dinding kandang yang gelap. Ketakutan mencengkeramnya dan tidak ada tempat untuk melarikan diri. Padang rumput yang dulu dunianya kini hanyalah bayangan yang sama. Si hitam manis dengan cepat belajar bahawa dunia di luar padang rumput penuh dengan kebaikan dan juga kekejaman. Dia bertemu dengan orang yang penyabar dan memahami, dengan tangan yang lembut dan suara yang tenang. Tetapi dia juga bertemu dengan mereka yang hanya melihatnya sebagai alat, dengan hati yang keras dan tangan yang kasar. Dia dituntut untuk bekerja, menarik kereta dan gerabak, memikul beban harapan manusia di atas punggungnya. Dia menyaksikan kekejaman yang menimpa rakan-rakannya. Semangat mereka hancur oleh kekejaman dan sikap tidak peduli. Dia menyadari bahawa dunia ini bukanlah syurga yang diceritakan oleh ibunya. Hari demi hari berlalu, dan warna-warna terang yang biasa dilihat oleh Black Beauty mula pudar. Dunia yang gelap dan suram muncul, penuh dengan jalanan berbatu dan kandang yang kelabu. Dia melihat orang lalu lalang,
tidak mempedulikan kesedihannya. Dia terpaksa bekerja keras selama berjam-jam dan harapan mula meninggalkannya. Namun, walaupun dalam kegelapan itu, Black Beauty masih mengingati kasih sayang ibunya. Dia masih berharap, orang rawat dan mainan isi seng seping dua. Di tengah-tengah kesibukan kota, Black Beauty bertemu dengan kuda-kuda lain. Salah satunya adalah Ginger, seekor kuda perang yang bertenaga dan gelisah. Ginger tidak pernah diperlakukan dengan baik, jadi dia tidak mempercayai manusia. Tapi di balik sikapnya yang kasar, Black Beauty melihat kebaikan. Mereka bekerja bersama dan perlahan-lahan saling mengenal. Persahabatan mereka menjadi secercah cahaya dalam kehidupan mereka yang suram. Dari semua kuda yang Black Beauty pernah jumpa, tak ada yang segah Kapten. Dia seekor kuda tua dan berwarna kelabu. Badannya penuh dengan parut kerana bertahun-tahun bekerja keras, tapi dia tetap seekor kuda yang tegap. Dia selalu bercerita tentang kebaikan dan kekejaman, tentang keberanian dan keputusasaan. Dia ajar Black Beauty untuk tabah dan kuat menghadapi masa-masa sukar. Black Beauty mendengar dengan penuh minat, mengingati setiap patah perkataan Kapten. Kata Kapten terpahat dalam hati Black Beauty. Walaupun Black Beauty sering dilayan dengan buruk dan tidak adil, dia juga merasai kebaikan hati manusia. Ada orang yang melihatnya lebih daripada sekadar haiwan untuk bekerja, orang yang dapat melihat kelembutan di matanya. Salah seorang daripada mereka ialah seorang pemuda stable boy bernama Joe Green, yang hatinya yang baik seolah-olah memahami bahasa kuda. Sentuhan lembut Joe, suaranya yang menenangkan, adalah seperti ubat jiwa Black Beauty yang terluka. Dan kemudian ada petani baik hati yang membeli Black Beauty ketika dia sakit dan lemah, dan memberinya penjagaan dan kehidupan yang baik. Tindakan kebaikan adalah peringatan bahawa kebaikan boleh ditemui di tempat yang paling tidak dijangka. Dalam kesibukan kerja di kandang kuda, hanya satu gambaran yang mampu menggembirakan hati Black Beauty, langit yang terbentang luas. Kenangan akan kebebasan masa mudanya masih jelas terpahat di ingatannya. Setiap pagi, mentari yang terbit memberinya secercah harapan, seolah-olah segalanya masih mungkin. Namun realiti kota yang keras dan jalanan yang kukuh segera memadamkan harapannya. Walaupun begitu, kesedihan tidak mampu memadamkan kerinduan Black Beauty untuk bebas. Kerinduan itu masih membara di dalam dirinya, seperti api yang kunjung memberselayu. Setiap hari sama saja, penuh dengan kerja keras dan kurangnya kebebasan. Kerangka itu yang pernah menjadi simbol kebebasannya yang hilang, kini menjadi sebahagian dari dirinya. Dia dapat merasakan otot-ototnya menegang, kulitnya lecet karena tali kekang. Tetapi, beban yang tak terlihat, rasa sakit karena penindasan, itulah yang benar-benar menghancurkan hatinya. Dia melihat bagaimana perbudakan yang kejam ini mempengaruhi kuda-kuda lain. Namun, Spongloid se menton domit pada kestising is bau menjari. Baik. Walaupun Black Beauty terpaksa bekerja keras, dia masih menemui saat-saat kedamaian, seperti sinar harapan yang menembusi waktu-waktu gelap. Sebuah senyuman dari orang yang lalu lalang, sentuhan lembut di lehernya, kenangan manis bersama kuda-kuda lain, semua kebaikan kecil ini memberinya kekuatan. Dia mendapat kekuatan dari harapannya dan dari kuda-kuda lain, dan perjuangan mereka bersama menciptakan ikatan pemahaman yang diam. Mereka menemukan kedamaian antara satu sama lain, penghiburan dan rasa aman. Dan saat berjalan di jalanan kota yang ramai, dia bertemu dengan kebaikan manusia yang membuatnya percaya lagi pada dunia. Jalan menuju kebebasan itu panjang dan sulit, tetapi Black Beauty tidak pernah kehilangan harapan. Akhirnya, tuah menyebelahi Black Beauty. Selepas segala kesusahan dan penderitaan, kehidupan baru pun bermula. Dia hanya tahu derita, tetapi kini dia menemui keluarga yang tidak pernah terbayangkan sebelumnya. Dan keluarga ini, dengan hati yang penuh kasih sayang, menyambutnya dengan penuh kehangatan. Arahan yang keras, pukulan dan hiruk-pikuk kota ditinggalkan. Semuanya digantikan dengan ketenangan dan kedamaian desa yang jauh berbeda dari hiruk-pikuk kota. Di sini, di tempat yang damai ini, dia bukan sekadar alat untuk bekerja, tetapi makhluk hidup yang dihormati dan disayangi. Setiap sentuhan terasa lembut dan setiap kata dipenuhi dengan kebaikan.
Kandangnya luas dan bersih, dipenuhi aroma jerami segar dan kicauan burung. Sinar mentari menerobos masuk melalui jendela, membawa kehangatan dan kegembiraan. Bulunya yang dulu kotor dan kusut, kini berkilau bersih. Setiap sentuhan lembut bagaikan obat bagi otot-ototnya yang lelah. Dan gadis yang merawatnya melakukannya dengan penuh kelembutan, seolah-olah sentuhannya adalah hal terpenting bagi Black Beauty untuk merasa lebih baik. Orang-orang baik ini, dengan tindakan dan kata-kata mereka, meyakinkan Black Beauty bahwa kebaikan masih ada di dunia. Mereka berbicara kepadanya seperti anggota keluarga, bukan hanya sebagai binatang. Anak-anak itu, dengan mata berbinar-binar kegembiraan, duduk di sampingnya selama berjam-jam, mengelus bulunya, dan berbisik-bisik padanya. Senyuman dan keceriaan kekanak-kanakan mereka memenuhi hati Black Beauty dengan kedamaian dan kebahagiaan. Untuk pertama kalinya setelah bertahun-tahun, Black Beauty merasa aman. Dia bisa bersantai tanpa rasa takut, mengetahui bahwa dia dikelilingi oleh cinta dan perhatian. Dia tidak perlu lagi takut akan bahaya, rasa sakit, atau kesulitan hidup yang keras. Di tempat yang damai ini, Black Beauty akhirnya menemukan perlindungan, Marutsi Betefeng. Semua kesusahan dan penderitaan telah berlalu, walaupun Furlong telah melalui kehidupan yang penuh dengannya. Hari-hari yang suram itu telah berlalu, dan dia kini menemui kedamaian yang selayaknya. Kini dia meragut rumput di padang rumput yang hijau dan damai, kehangatan matahari memanaskan badannya, dan aroma bunga liar memenuhi udara. Setiap hari, angin segar dan keindahan padang rumput memberinya ketenangan yang belum pernah dirasakannya. Dia merasakan kekuatannya kembali, hatinya dipenuhi dengan kedamaian dan kebahagiaan. Kebebasan untuk berehat dan bermain tanpa rasa takut membantunya pulih secara fisikal dan mental. Dia berlari bebas dengan kuda-kuda lain. Semangat mudanya kembali saat dia bermain dengan mereka, mengingatkannya pada hari-hari yang riang. Dalam lingkungan teman-teman barunya ini, kegembiraannya untuk hidup kembali. Dia merasakan kebersamaan, penerimaan, sesuatu yang selalu dia rindukan. Ikatan yang dia bina dengan kuda-kuda lain adalah mendalam dan tulus, memberinya rasa keluarga dan keselamatan. Ketika musim luruh tiba, mewarnai padang rumput dengan warna emas dan merah, Furlong merasakan rasa syukur yang mendalam. Perubahan pemandangan mencerminkan perjalanannya sendiri dari kehidupan yang sukar kepada kehidupan yang dipenuhi dengan kedamaian dan kebahagiaan. Dia hidup, dia selamat, dan dia dikelilingi oleh kasih sayang. Penjagaan dan suasana yang damai mengingatkannya bahwa kebaikan masih ada di dunia ini. Kisahnya adalah contoh ketabahan dan keberanian, mengingatkan kita bahwa harapan tidak pernah mati, bahkan di saat-saat tersulit. Perjalanannya dari keputusasaan menuju harapan adalah kisah mengharukan tentang semangat hidup dan ketahanan jiwa. Walaupun menghadapi bahaya, kehilangan, dan perjuangan untuk kebebasan, janji padang rumput hijau tidak pernah pudar. Ia melambangkan kedamaian yang dapat ditemukan di tempat yang paling tidak terduga dan kekuatan kasih sayang yang dapat menyembuhkan luka yang paling dalam. Padang rumput hijau bukan hanya sebuah tempat, tetapi simbol harapan, awal yang baru, dan keyakinan yang tak tergoyahkan pada masa depan yang lebih baik. Dari padang rumput yang damai, di mana Black Beauty bebas meragut, hingga ke dunia manusia yang kejam, di mana dia menghadapi pelbagai kesukaran, kisahnya telah menyentuh hati pembaca dari semua peringkat umur. Ia adalah kisah yang diturunkan dari generasi ke generasi, dan tidak pernah lapuk dari zaman, kerana mesejnya masih relevan hingga ke hari ini. Kisah yang membuat kita berhenti sejenak dan berfikir, yang mengingatkan kita tentang kekuatan kasih sayang, cinta, dan rasa hormat kepada semua makhluk hidup. Itulah nilai-nilai universal. Kisah Black Beauty mendorong kita untuk melihat dunia dari perspektif yang berbeza, untuk merasakan keperitan dan gembiraan mereka. Kita diajak untuk meletakkan diri kita di tempat mereka, untuk merenung tentang tindakan kita sendiri, bagaimana kita melayan mereka yang bergantung kepada kita, untuk menyedari impak kita terhadap kehidupan manusia dan haiwan di sekeliling kita. Tindakan kita bagaikan batu yang dilemparkan ke dalam tasik, mengingatkan kita bahawa setiap nyawa itu berharga, tidak kira betapa besar, kecil, kuat, atau bermanfaatnya ia bagi kita. Setiap kehidupan layak mendapat penghormatan dan kebaikan. Itulah kebenaran yang abadi. Dalam dunia yang dipenuhi kesibukan dan hiruk pikuk, di mana kita sering lupa akan apa yang benar-benar penting,
Kisah Black Beauty adalah seperti sinar harapan yang memanggil kita untuk mengingati nilai-nilai kemanusiaan kita yang menegaskan kuasa cinta. Ia mengingatkan kita bahawa kebaikan bukanlah kelemahan tetapi kekuatan. Ia mengingatkan kita bahawa sentuhan lembut, kata-kata yang baik dan perbuatan yang ikhlas dapat mengubah hidup seseorang untuk membawa cahaya ke dalam hidup mereka. Kenangan-kenangan inilah yang memberi erti kepada kehidupan. Setelah menutup halaman terakhir buku Black Beauty, marilah kita membawa mesejnya bersama kita untuk menyimpannya di dalam hati kita. Biarlah ia menjadi panduan dalam hubungan kita dengan orang lain. Marilah kita cipta dunia yang dipenuhi dengan kasih sayang, di mana kebaikan menjadi kebiasaan, di mana setiap nyawa dihormati dan dijaga, di mana cinta dan kebaikan memancar, dan di mana cahaya harapan seperti Black Beauty sentiasa bersinar. Jadilah perubahan yang ingin Anda lihat di dunia, dan semoga warisan Black Beauty terus hidup di dalam hati dan perbuatan kita selamanya. Jika kisah ini menyentuh hati Anda, teruskan bersama kami untuk melihat lebih banyak kisah yang memberi inspirasi. Tulis di ruangan komen apa yang telah Anda pelajari daripada Black Beauty, dan yang paling penting, kongsikan mesej kasih sayang ini dengan semua orang di sekeliling Anda. Kita semua mempunyai kuasa untuk membuat perubahan. Dengan menunjukkan kasih sayang dan dengan sedar akan tindakan kita, kita boleh mencipta gelombang kebaikan yang akan mengubah dunia. Marilah kita hormati warisan Black Beauty dengan hidup penuh kasih sayang setiap hari. Bersama-sama kita boleh mencipta dunia di mana semua haiwan dihormati dan disayangi. Terima kasih atas masa Anda dan ingatlah, perubahan bermula daripada Anda. Klik butang di bawah untuk melanggan dan berkongsi video ini dengan rakan dan keluarga Anda.